Oke. Sapa yang so pernah lia ibu hamil? Kita, tapi baba. Yang ja hamil ibu to, bukan bapak to? Iya. Oke, coba lihat gambar ini. Coba lihat. Kita itu. Gambar ini. Ibu hamil di dalam kandungan ada apa? Bayi. Nah, serta ini bayi, bayi berapa lama dikandung ibu? 9 bulan. 9 bulan. Setelah 9 bulan lahir tu anak, kong dia so jadi besar ini. Jadi ini dia punya mama, ini depe anak. Sudah dapa lia? Dapa lia? Dapa. Depe mama sebelah kiri, depe anak yang sebelah kanan so besar. Sekarang Unci mo tanya. Ini depe anak yang so besar, boleh nda maso ulang pa depe mak pe puru? Tidak boleh. Ih, masa? Saya pikir bae-bae. Boleh. Nda muat, nda muat. Nda muat. Tapi ada yang bilang, torang kata musti dilahirkan kembali atau lahir ulang. Hah? Sekarang Enci mo tanya, kira-kira kalau ada yang bilang torang musti lahir ulang atau di dalam bahasa Indonesia lahir kembali, kira-kira adek bingo atau nda? Bingo. Ternyata adek-adek pe bingo sama dengan ini bapak ini pe bingo. Dulu dia bingung, kenapa harus dilahirkan kembali atau lahir ulang? Ini bapak dia pe nama Nikodemus. Sapa dia pe nama? Nikodemus. Nikodemus datang malam-malam kepada Tuhan Yesus. Jadi siapa ini Nikodemus? Nikodemus adalah pemimpin agama Yahudi. Dia juga masuk golongan orang Farisi. Dia juga seorang Sanhedrin. Jadi sapa ini Nikodemus? Orang pemimpin agama Yahudi, masuk golongan orang Farisi, Sanhedrin. Jadi itu Sanhedrin, dulu bangsa Israel di Perjanjian Baru dijajah oleh bangsa Roma. Jadi di tiap kota ada Sanhedrin, dorang pe tugas ja tangani kalau ada yang ja melanggar Taurat atau ada yang melanggar norma-norma yang terkait dengan hukum Taurat. Jadi dia datang malam-malam atau pagi-pagi atau siang-siang? Dia bilang bagini, Nikodemus bilang bagini pa Tuhan Yesus, "Tuhan, torang tau Engkau berasal dari sorga." Tapi apa Tuhan Yesus pe jawaban? "Engkau harus dilahirkan kembali, karena kalau tidak lahir kembali, Tuhan bilang, tidak bisa melihat kerajaan sorga." Kong dia bingo, ini Nikodemus bingo, dia bilang, "Aduh Tuhan, kita so basar, so tua, masa mo maso ulang pa ma pe puru?" Ternyata Tuhan Yesus pe maksud begini, apa yang lahir dari daging adalah daging, apa yang lahir dari roh adalah roh. Kalau kata tu ja kaluar dari pa mama pe puru, pe kandungan, itu dilahirkan dari daging. Tetapi kalau kata torang mo maso sorga, musti dilahirkan kembali dari air dan roh. Jadi dilahirkan kembali dari apa? Air dan roh. Air ini tanda baptisan. Sapa yang so pernah baptis? Sapa yang so baptis? Bukan so pernah. Oke, turun tangan. Roh ini R besar, yaitu apa ini? Lambang Roh Kudus. Sapa yang masih ingat cerita di Taman Eden? Nah, waktu itu kan Tuhan ada pesan, toh, Tuhan ada pesan pa Adam deng Hawa, samua itu tumbuhan di Taman Eden boleh ngoni makang. Tetapi ada satu pohon pengetahuan yang baik dan jahat tidak boleh makang, karena kata kalau mo makang mo mati. Enci tanya, itu Adam deng Hawa ada mati? Tidak. Kong apa dang tu? Jadi cuma badusta dang da bilang mo mati. Jadi apa yang da mati dang? Kan da mungkin Tuhan badusta. Kan ada bilang mo mati roh. Yang mati itu dia pe roh. Jadi semua manusia, sapa so pernah, torang samua manusia terdiri dari tubuh, jiwa, roh. Sapa yang tau itu lagu Kidung Jemaat bagini? Tubuh, nyawaku, roh dan jiwaku. So pernah dengar? Ya. Nah, jadi torang lia pa Enci, ini tubuh. Di dalam Enci pe tubuh ada roh deng jiwa. Nah, waktu Tuhan ciptakan manusia pertama, sapa kote manusia pertama? Adam. Tuhan ciptakan Adam, Itu dia dari tela, dari abu dodika, atau dari tanah, atau dari liat. Ya. Kong dia waktu da ciptakan dari tanah begitu, so banafas, so babicara? Tuhan ada kase apa? Nafas kehidupan. Tuhan hembuskan nafas kehidupan, itulah roh. Karena berasal dari Tuhan. Itu roh pe maso pa Adam, kong Adam bernafas. Oke, coba adik-adik bernafas. Masih hidup? Masih. Oh iya, masih hidup. Itu adalah roh dari Tuhan. Nah, torang ni ada jiwa. Jiwa itu apa? Bapikir, barasa, ada mau atau kehendak. Contoh, torang, aduh, bagaimana depe cara ini? 5 kali 5 sama dengan, berarti ada bapikir. Itu jiwa, tubuh atau roh? Jiwa. Aduh, kita suka makang soto, berarti ada kehendak, itu jiwa. Aduh, kita rasa marah atau rasa senang, itu jiwa, tubuh atau roh? Jiwa. Rasa toh, jiwa itu menyangkut pikiran, rasa, dengan kehendak atau mau. Nah, contoh nih, Enci se contoh, adik-adik tanya, bae bajawab. Torang pake bedak. Itu berkaitan tubuh, jiwa atau roh? Tubuh. Torang sisir rambut. Tubuh. Torang suka makang nasi kuning. Jiwa. Torang bapikir pelajaran IPA. Jiwa. Torang marah pa tamang. Jiwa. Torang banapas. Roh. Torang berdoa dengan roh, dengan akal budi. Jadi kalau berdoa itu Yohanes bilang, siapa yang mau menyembah hendaklah menyembah Tuhan dalam roh dan kebenaran. Jadi ini depe gambaran nih, coba lia. Ini, lia ini gambar. Contoh torang pe guru sekolah minggu yang baru-baru Tuhan so pangge, Engku Charles. Ada tubuh, jiwa, roh. Engku Charles sewaktu meninggal, depe tubuh ada di mana? Peti. Peti. Masih banapas? Tidak. Depe roh so kembali. Depe jiwa masih ada? So nda ada. Jadi, torang pe tubuh, kalo torang mati, torang pe tubuh tatinggal di bumi. Karena firman bilang, "Debu kembali kepada debu." Sapa ja pernah ja iko ibadah kematian, kong ja bilang, "Oh, debu kembali kepada debu." Ini jiwa dan roh ini yang kembali kepada Pencipta atau Tuhan. Nah, ini roh, ini yang warna putih ini roh. Roh, torang pe roh yang ja menyembah pa Tuhan. Nah, Enci bale tadi, di Taman Eden itu manusia pe bagian apa yang so meninggal? Roh. Yang so meninggal. Roh. Tubuh masih hidup, toh? Masih. Jiwa masih ada. Tapi itu roh so mati. Nah, bagaimana supaya itu roh hidup? Tuhan da bilang tadi, supaya tu roh hidup maso kerajaan sorga musti dilahirkan kembali. Dilahirkan kembali dari air dan Roh. Bagaimana depe cara? Baptis. Baptis apa lagi? Tapi sebelum baptis musti apa? Coba baca sama-sama Yohanes 3 ayat 16. Karena begitu besar kasih Allah akan dunia ini, sehingga Ia telah mengaruniakan Anak-Nya yang tunggal, supaya setiap orang yang percaya kepada-Nya tidak binasa, melainkan beroleh hidup yang kekal. Jadi paling utama musti apa? Supaya dilahirkan kembali. Paling pertama musti apa tadi? Ngoni so bilang, adik-adik so bilang. Roh Kudus. Musti percaya. Percaya itu percaya berkaitan dengan iman. Percaya pa sapa? Tuhan Yesus. Tuhan Yesus. Sekarang Enci tanya. Enci tanya. Kalau orang so percaya sungguh-sungguh, bertobat sungguh-sungguh pa Tuhan, depe roh so hidop atau belum? So hidop. Dia pe roh, kalau orang yang belum percaya pa Tuhan, depe roh mati atau hidop? Mati. Kalau orang yang so percaya pa Yesus, bertobat sungguh-sungguh, percaya pa Yesus, lakukan Yesus pe perintah, dia so dilahirkan kembali atau belum? So dilahirkan kembali. Iyo, sudah dilahirkan kembali. Nah, kalau orang yang belum percaya Yesus dengan sungguh-sungguh, itu so dilahirkan kembali atau? Tidak. Sekarang tiga orang laki-laki sebelah sana kemari. Sini. Ayo, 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 cepat, cepat, cepat. Ayo, ayo. Oke, cepat. Sini, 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 dek, sini. Yang kecil di tengah. Matthew di sini, Matthew di pinggir. Nanti mo tanya satu-satu, ne. Ini manusia pertama. Ini manusia kedua, ini manusia ketiga. Perhatikan, ini contoh kasus. Kan ngoni so besar, so harus tahu literasi, numerasi, ja belajar di sekolah, toh? Ada. Sekarang, perhatikan. Manusia satu, manusia dua, manusia tiga. Ini contoh manusia di dunia. Ini pe bae skali. Ja bakase doi di panti asuhan 100 miliar. Orang-orang pengemis, sapa pun dia kase doi. Pokoknya pe pambae skali, nyanda ja melanggar aturan lalu lintas, coba. Nda melanggar aturan lalu lintas, dengar-dengaran, hormat, pokoknya dia samua aturan dunia yang bagus-bagus, yang tidak melanggar, dia ja iko. Ini, eh. Tapi ada depe tapi. Dia tidak percaya Tuhan Yesus. Ini manusia satu. Oke, boleh simpan? Boleh. Manusia dua. Dia sadar, dia bilang, "Aduh, coba duduk, coba duduk. Duh Tuhan," gaya manangis bagini. "Duh Tuhan, kita manusia berdosa, kita kasiang perlu Tuhan, kita sadar kita berdosa." Coba duduk. Nah, kong dia bilang, "Tuhan, kita biar kita bae-bae, kita nda ada apa-apa kalau nda ada Tuhan." Kong dia bilang, "Tuhan, sekarang kita mo bertobat sungguh-sungguh, kita minta ampun ta pe dosa, kita mo beking apa Tuhan da beking, ada Tuhan da prenta." Dari situ, kong dia so bertobat, dia iko apa perintah Tuhan. Ini manusia dua, eh. Sekarang manusia tiga. Dia mengaku percaya Yesus. Dia bilang, "Kita percaya pa Yesus." Mar pancuri, mak pe doi. Misalnya contoh, bamomake. Mar percaya Yesus, eh. Bamomake, baspik di skola, bamanyao pa orang. Itu cuma contoh, ini kan ada dengar-dengar. Sekarang Anci tanya satu-satu, eh. Manusia satu, manusia dua, manusia tiga. Manusia yang keberapa so lahir baru atau dilahirkan kembali? Manusia satu-satu, bapikir, bapikir. Weh, Noel, jang magra. Manusia satu, manusia dua, Matthew. Dua. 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 Nda ada satu deng tiga? Nda. Dua. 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 Atau satu atau tiga? Ih, mar satu pe pambae da kase doi 100 miliar. Tidak. Nomor dua. Nda ada yang pilih satu, masalahnya ini satu sampe dia nda ja melanggar aturan. Tidak percaya Tuhan Yesus. Tidak percaya Tuhan Yesus. Bae skali dia. Percaya Tuhan Yesus. Weh, Noel, jang magra. Ini dia percaya Tuhan Yesus. Nanti kamu make. Jang magra, Noel. Jadi mana ada yang dilahirkan kembali? Tepuk tangan semuanya. Jadi itu ciri orang yang dilahirkan kembali, dia bertobat, toh. Dia bilang, "Aduh, Tuhan, kita kasiang, aduh, kasiang, kita perlu Tuhan." Kong dia akui dia pe dosa, dia terima Tuhan Yesus. Kong mar dia abis rupa, mar selain dia bertobat, dia juga dibaptis. Torang kan semua juga dibaptis. Jadi, adik-adik so tahu bagaimana dilahirkan kembali? Sudah. Demikianlah cerita kita hari ini, pelajaran 23. Tepuk tangan semuanya. Silakan duduk.